Kardom aphrangsi Arson Rikthe channel kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Jo langtha, ili Karbi Anglong he, ko-an kelang me jo. Langtha jo, nephi he. Di, ko-an kelang me. Ninivet kevang ke nangkejui. Langmepik ili Karbi Anglong. Mena longri, mena adim. Ingsam dop, ingsam jin thai jo. Anta ilitum cherai kom dun thekthe. Bang akhei atum nangpet loklo. Non abangke itum ahoi bibomlo, me abang ta bidun bomlo. Lason thakthak si ilitum cherai komji aphan Karbi hiyan putangte avi siet putangte ning isivet pensi dodun nangpo, chesong dun nangpo. Hemprek kevanji aphan. Jo. Lang, langtha. Jo. Pamohu aphrang abangke bang akhei atumsi theng ithum, pine pina ekdom jo. Ne pulo nangtum kenam ma pulo. Kali nangkethum to. Anpe lata kaiphu pine pina ta kali, segun. Pura kethumlo. Pine pulo nangtum nangrongso lo puke, nangchethak dun abangke dak Tenglangso amat puke jo. Lapuson abangke chokchelo, thengpi kepathum abangke pakom nangpo. Non arni keso ta penang so. Itum chingtang un-e. Sok eji puta lang ave. Lason thakthaklo. Si theng choningrilo, thengpi kethum abangke pakom non. Neli ahin pen. Anparke jo arjulonglo kadi nangtum ta. Ingreng u hadi jo. Nangtum nangpaklang han padei. Isampik aso jagat abang. Jo nephi langroi. Ada lang apasang thai do. Avelo pangram sulo jo. Develop le tovar ta lapu abang, lapu nephi ne, bang lalo arong dolang, seta jo tovar langtha. Tovar ke aphi lo. Ho lapu mena jaga si kheng dak la lapu an kosonsi ne lang. Langtha jo. Komane jongsi, lapu pen jongsi komane kesodet to ho, keponji pute kopuson ma jo. Ho lapu aphrang ta penang kheng no do. Lasi choningrilo arleng the atum aphan sitame, dak Tenglangso pen nangchet ta tongklok pu lapu nathu. Ho main jagat pen ta tovar hengnolo, lasi arleng the aphan choningrilo kabonaiji aphan. Nanglitum sitame bor-inon, nanglitum sitame rat along kecheng ke vote nanghangpo, lason thakthak si non ke itum rat atum ta, nanglitum along nangchohang ke lalo, lapu sitame tovar nangsemar pidetpo pusi neli ahin pen choningrilo. Athe lapu rong do, itum Karbi arong lapu sitame. Bang akhei non ako ke avelang. Bang akhei nangpadolongledetji aphan itum kesong dun nangpo. Lasi arleng the atum ta chelang chet si keme asapso. Neli ahin pen choningri ke lalo. Just pini abangke don marli atum ne nangkejui. Nangkejui mane, akaron dolo ta. Hala pu nelitum hedi han kendap. Kanghong lo vangdap. Jo. Lalo arleng the atum aphan choningri abangke la prapjin pen tovar semar pipo pusi choningrilo. Jo, tongklok anatthu. Jo. Tongklok det kalilo, dopiklo semar ngi ke. Lasi prapjin pen nanglitum sitame mathanon lapen bang akhei tame nang-ongbomlo, itum akhei abang jumbomlo. Lasi ili Karbi atum ta thurmelo, prangmelo non abangke. Chephapi dun nanglo. Anpai isi alam ne ningje ingtung. Lapuson halo alamthe abangke. Karbi pute Karbi lo. Di. Chokche de thai meme. Nangji aden non. Di kipu dang mangtung abang le lalo. Je ili Karbi atum arnam ong-onglo. Lahenlo chingri thekthedet lalo. Arnam isivet. To, adhorom chiput pindin pen neli pudamde he. Kardom nang, jar nang, atum ta kemeji han mati di. Alo. Ta kachingri abang si keme, ne Karbi pu chiputhip si me kadokave sitame di. Adhorom mene chipudam nangne. Lalo. Lapen eson abang lalo. Non jong Karbi atum non nom chethang oi hoi he laso abang ho, alam abang ke. KSA to. Karbi Song. Lata isi ke kemelo. Nalo. Ha mane ke BJP KSA to ho. Lason abang ke chokche neli men ke chokche pusi pudamlo. Athe Karbi atum, Karbi Song mate Karbi isivet nangpo la chebhag kedet nangpo mane ke ha BJP asong, ha mane ke Congress asong abang chipupe det nangji pulo, ekdom Karbi Song pute la team isivet do nangpo mane a-team kaprek kaprek abang dodundedet si keme. Isivet klem rapet dam rapet nangpo la muthote klem rapet dam rapet te chun ta chun rapetpo. Anpe itum mena longri sitame, mane bang akhei pen asapso chikli mili chate la song atum dante, jo, dak achera pen chunpo pulo. Lasi kadokave KSA atum aphan choningrilo, lapu chingrumpet keklem abang si kemeji apotlo. Ha komane ke Congress KSA, ha komane ke BJP KSA, lapen neli nijirpo atum aphan arju, adhok atum chobai ne, ini ne ahok ne chini he dei. Seta nangthan ma pulo je. BJP ke lake atum abang ke mane arleng kethe atum along pen mo tangka ba hanglongji aphan pusi pu he. Lason abang ke neli ahin pen chokche pusi pudamlo athe tangka phisi dun rong angnaklo. Ahoklo. Karbi, itum Karbi atum duk-o, dak ahoklo. Chongdat nangpo, chongdat tame itum dak pen itum Karbi Anglong thepik. Business akuliji mi athai dopik. Nanglitum matha tha, business dopik ili Karbi Anglong ta itum Karbi atum matha thekthe. Alam abang lalo. Matha pame lote ili Karbi atum ke, Karbi Anglong ke business ji aphan adim dopik, thepik lang non ta. Itum abang sakor klemdun nangne, dopik ili Karbi Anglong ta. Jharu bagan tangho. Jharu business ta ha. Anpe sa business, chek business, jo dopik. Lalo. Lasi choningrilo lapu tangka aphi dun abang ke chokchedetji ason nangnaklo dei. Ningje jongsi chokchedet ason pulote nangdiya det non. Lalo. Lasi ason tangka aphi kedun abang neli ahin pen chokchedetji ason. Mo nanglitum kethek kere atum abang comment along neliphan nangpitha. Lalo. Ta neli lam soi rere lo athe mo rat atum nangkende detpo. Dei, lasi nangchonghong channel netum abang dappo, ne ta chonghong chetpo, nanglangbom mo a video abang dei. Oh, non abang ke dambomlo, netum abang bom to. Ne aphrang abang jer mati di, tovar abang tengne bublo ha, pu aphi tovar abang. Ya. Nimet si khus ka hi abang bomlo. Phere nangne. Pap nang chave te ya thangthe. Ya. Ya ta ave. Ingsamjin dopikpik non dak, inglong apirthe ke, ingsamjin mati di, gorom ahut ingsamjinlo, yo. Adin dopik. Yo, kelang ni, uff. Dambom, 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 dambom lo jo helo kedam helo thupiklo po jo keng harjak lo helo te. Yo. Nanglangbom de. Video abang jongsi langmesen de kanghon pen like, comment, share. Lapen jongsi channel jongsi subscribe kelang de subscribe non. Kanghon pen de.